Cyflwyniad dosbarth i chwith ar gyfer mathemateg bellach 1.4, ffracsiynau rhannol. Yn maths 1.3, gwelwyd y gall ffracsiwn o'r math yma gyda dau ffactor llinol ar y gwylod gael ysgrifennu fel dau ffracsiwn ar wahân gyda ffactor llinol fel gwylod i'r ddau ar wahân. Neu tri ffactor llinol yn gallu cael ei ysgrifennu fel tri ffracsiwn gyda'r ffactorau llinol ar y gwylod. A wedyn, os oes ffactor llinol dwbl gyda ni, gyda ffactor llinol arall, ni'n ysgrifennu hwnna fel ffactor llinol, y ffactor llinol dwbl a'r ffactor llinol arall gyda un rhif ar top pob un. Os ydyn nhw'n llinol, bod hwnna'n yn quadratic, mae'r un llinol gyda ni felly just un rhif sydd angen ar y top y tri math yna o ffracsiynau rhannol. Os ni am cyfuno ffracsiwn o'r math hyn i fewn i ffracsiwn sengl, ni'n lluosi yr gwylod i gael yr cyfuniad lleiaf posibl. Wedyn ni ar y top chwith, ni'n lluosi'r 3x minus 2 gyda 4x minus 1 i gael un ffracsiwn, plus y 5 gyda'r 2x sgwar plus 3. Felly, lluosi mas y top, a ni'n mynd i gael 12x sgwar minus 3x minus 8x yn rhoi minus 11x plus 2. A gyfer y llall, ni'n cael plus 10x sgwar plus 15. Tacluso, a ni'n cael 22x sgwar minus 11x plus 17. Felly, mae'r dwy ffracsiwn ar wahân yn cael ei ysgrifennu fel un ffracsiwn cyfan yn y modd yna. Ond, awgrymir hyn y gall mynegiad o'r fath gael ei ysgrifennu fel dau ffracsiwn ar wahân gyda yr un gyda'r x sgwar gyda ax plus b ar y top yn lle just un rhif. Chi'n sylwi bod y top a 1 gradd x yn llai na'r gwylod. Yn gyffredinol, os yw px sgwar plus qx plus r yn fynegiad quadratic, ni allir ei ffactorio, gallwn ysgrifennu mynegiad o'r fath fel dau ffracsiwn gyda'r un quadratic gyda ax plus b ar y top a'r un llinol gyda just c, un llythyren, un rhif, sy'n cynrychioli un rhif ar y top. Enghraifft 1. Ysgrifennwch y ffracsiwn yma fel swm ei ffracsiynau rhannol. Felly gwahanu'r gwylod, ffactorion gwylod, yr un quadratic gyda ax plus b ar y top, a'r un llinol gyda just c ar y top. Lluosi, cyfuno'r ddau ffracsiwn ar y dde gyda x sgwar plus 9 a x plus 2, a ni'n cael ax plus b lluosi x plus 2 plus c lluosi x sgwar plus 9. Gael hwnna'n hafaliad 1. Am newid x yn hawlu minus 2 i fewn i'r ffracsiwn yma, i'r hafaliad yma, a ni'n cael bod 16 wedyn minus 2 plus 12. Nawr mae hwn yn mynd i ddiflannu achos mae x yn hawlu minus 2. Ni wedi dewis, mae'r mynegiad yma yn wir am bob x, felly ni'n gallu dewis x, a ni wedi dewis x fel bod y bracet yma'n 0. Felly ni a 13, 4 plus 9, 13c gyda ni ar yr ochr dde. Felly mae 13c yn hawlu 26c yn gorfod bod yn 2. Am newid x yn hawlu 0 mewn i'r hafaliad yma. Felly 12 ar ochr chwith yn haflu 2b plus 9c. Ni'n gwybod bod c yn 2, felly mae 12 yn hawlu 2 plus 18, sy'n rhoi b yn hawlu minus 3 i ni.
Yn olaf, gallwch chi amnewid am rif arall, neu ystyriwch cyfernodau x sgwar ar y ddau ochr. Dim ond un rif sy'n ar ochr chwith gyda x sgwar, a mae a x sgwar yn mynd i fod yma a c x sgwar yn mynd i fod yna hefyd. Felly mae 4 yn goffo fod yn hafel i a plus c. C ni'n gwybod yn 2, felly mae a yn mynd i fod yn 2. Felly mae'r ffracsiwn cyfunol o dyn ni ar y dechrau yn hafel i 2x minus 3 dros x sgwar plus 9 plus 2 dros x plus 2. Enghraifft 2. Ysgrifennwch y ffracsiwn yma fel swm ei ffracsiynau rannol. Felly ysgrifennu nhw fel 2 ffracsiwn ar wahân gyda'r ffactorau gwahanol. Ax plus b uwchben yr un quadratic a c uwchben yr un llinol. Lluosi trwyddo gyda'r cyfuniad o'r 2 ffactor wilod. Felly ni'n cael 8x sgwar plus 7x plus 59 yn hafel i ax plus b lluosi x minus 2 plus c lluosi x sgwar plus 4x plus 9. Am newid x yn hafel i 2 mwyn cael gwared yr term yna. Felly mae 2 yn mynd i wneud 32 gyda ni fyna, plus 14 plus 59 yn hafel i 0 fyna, plus c lluosi 4 plus 8 plus 9, sy'n rhoi ni 105 yn hafel i 21 c, sy'n rhoi bod c yn hafel i 5. Am newid x yn hafel i 0, felly mae 59 ochr chwith yn hafel i minus 2b plus 9c, ni'n gwybod bod c yn 5, felly mae 59 yn hafel i minus 2b plus 45, sy'n rhoi bod b yn hafel i minus 7 i ni. Ystyried termau mewn x sgwar, felly 8 ar ochr chwith, a x sgwar plus c x sgwar ar ochr dde, ni'n gwybod bod c yn 5, felly ni'n gallu gael a i fod yn 3. Yna'r 3 llythyren wedi cael ei darganfod a ni'n cael ffracsiwn 3x minus 7 dros x sgwar plus 4x plus 9 plus 5 dros x minus 2. Ffracsiynau pendrwm gyda ffracsiynau rannol. Mor belled, rydym ond wedi ystyried ffracsiynau lle mae'r gradd y rifiadur yn llai na gradd yr enwadur. Os yw gradd y rifiadur yn hafal neu'n fwy na gradd yr enwadur, mae'r ffracsiwn yn bendrwm. A mae'n rhaid rhannu'r rifiadur gan yr enwadur mwyn cael ffracsiwn byddwn yn gallu ei drin. Felly, dechrau ni edrych ar enghraifft yma. Mae x cubed gyda ni ar y top a dim ond x sgwar ar y gwylod. Felly, mae gennym polynomial cubic i'w rhannu gan un quadratic. Felly, bydd cyniferydd y rhannu yn un llinol. Felly, mae gyda ni px plus q, achos mae x sgwar y gwylod a x cubed ar top, mae'n mynd i fod px plus yw rif, falle, yn yw'r cyniferydd yw beth yw'r ateb, plus pŵer y gweddill yn un gradd yn llai na'r enwadur, neu'n llai eto, tybiwn fod term y gweddill yn ax plus b. Felly mae hwnna yw'r gweddill wedyn, a beth sy'n ar ôl gan y ffracsiwn dros yr gwylod x plus 1x minus 4. Ond, mae hwnna'n gallu cael ei ysgrifennu fel a dros x plus 1 plus b dros x minus 4. Fel ni'n arfer wneud. Felly mae gyda ni nawr y sefyllfa yna. Felly mae'r ffracsiwn yma ar y chwith yn cyfateb i'r px plus q plus a dros yr ffactor llinol gyntaf plus b dros yr ail ffactor llinol. Felly, lluosi trwyddo gyda x plus 1, x minus 4. Felly mae px yn gofod lluosi x plus 1, x minus 4. A q yn cael ei lluosi gyda x plus 1, x minus 4.
a yn cael ei lluosi gyda x minus 4 a b yn cael ei lluosi gyda x plus 1. Felly ni wedi lluosi trwyddo gyda y ddau ffactor ar y gwylod. A ni'n cael y mynegiad yma. Gosod x yn haflu 4, i ni cael gwared y term yna a'r term yna. Felly, 4 mewn fyna ni'n cael 192, 4 fyna ni'n cael 176, 4 fyna ni'n cael -8 a -23. Mae hwnna'n diflannu, mae hwnna'n diflannu, mae hwnna'n diflannu. 4 mewn fyna ni'n cael 5b. Felly mae 5b yn -15, b yn gorfod fod yn -3. Gosod x yn haflu -1. Felly bydd hwnna'n diflannu, a'r term yna'n diflannu. So -1 ar ochr chwith, yn rhoi -3, -11, plus 2 a -23, a wedyn -5 a gyda ni, sy'n casglu i roi bod -35 yn haflu -5a a yn 7. Gosod x yn 0, achos mae 0 yn rwydd i ddod o hyd iddo, felly mae -23 dyn ni ar y chwith, dim fyna, -4q, -4a plus b, sy'n gosod bod, ni'n gwybod beth yw a a b, felly -23 yn haflu -4q yn haflu -28 a -3. Sy'n rhoi bod q yn -2. P ar ôl dyn ni ddarganfod. Felly ystyriwch termau yn x cubed, felly 3x cubed ar y chwith, yn haflu p ar y dde a dim byd arall. Felly mae dynnu'r termau gyd, p, q, a b, a ni'n cael y ffracsiwn yna yn dod mas. Oedd e'n pendrwm, felly 3x minus 2 plus 7 dros x plus 1 minus 3 dros x minus 4. A dyna ddiwedd y cyflwyniad ar gyfer ffracsiynau rhannol.